Bonjour à tous. Je tenais à partager avec vous un lien que m'a transmis Marois Dubois sur un phénomène en Israël. Et on retrouve ce phénomène également dans The Lost Book Nostradamus, au sujet des trompettes, sachant que le cercle est souvent symbolique d'alliance ou de couronne royale. Merci de m'avoir écouté. Je vous aime, que l'amour soit avec vous, et à une prochaine vidéo. سلام يا مان. واو واو ما